Yes lutuwa mitte ka apwowu kong dano madwong ma obedo ka penya pi kare malac ca ni tiktok culo dano mono kede pe culo dano amito awacci ni tiktok culo dano tiktok dano madwong ma tye ka tino cente ki i tiktok ento pol dano ma gitiyo cente ki i tiktok-ki pe giwaco wa kit ma gitiyo kwede cente now in ka imito tino cente i tiktok akaunt ma megi nen vidio ni maber i acakki wa i agikki. Me acel myero ibed ki kapito mo olo mitte pien gin mo keken ka ibicako myero ibed ki cim ka ma ibedo ka neno iye vidios calo magi myero ibed ki data itye ka neno co bajet me ciling bajet me ciling alip pyerabiro wiye abic cakki weko Tiktok bedo ka culli. Tiktok obiculi cene madit pul tye ineno tima kica tiktok obiculi cene madit ma dano mukene pe gimito waco luwotgi ibinongo ni ngat acel acel dwe ki dwe mogo nongo kine ka ciling milion acel alip miya abic lubo ineno lubo tiktok lubo ma lubbe ki ngo ki jami ma itye ka timone lubo ngo ma itye ka timone en kite bene ibinongo kwede cene-ni now itye ki ciling alip pyerabiro wiye abic gin omyero itim ene cit i cuk kadit ka icito i cuk kadit wil kweri Kweri maber adada lagot nyo kidima eni iromo nongone i wel me ciling alip aparabic nyo kine ka ciling alip apararyo ki ilaro bene gimini alip apararyo ne idong ki ciling alip pyerabicel. Ngom tye maber ma iromo pangone i wel me ciling alip pyeradek pyeradek eka acel acel i amuru kany cer tye nwaya tye kadi wot tung ilango kanang itye neno. pa ngom. Cizon me aryo-ni kot opoto ci ineno kot obino ngo ma iromo pitone? I cawa-ni tye jami ma iromo pitone madwong muranga tye iromo pito muranga tam kong ka ipito muranga giwaco ni muranga eka acel keken mini gunia adi? Muranga eka acel romo nongo gunia mogo ma romo adek angwen ki iye now kilo muranga kome tye ciling adi? Kilo muranga tye ciling alip adek. In inya kong eni homework ma amini. Season eni ni ka ipuro maber adada ibilonyo omera. En dok ibiwaco cene peke i tiktok, cene tye, cene tye en ngec ma amiyo ka ma ene ni ma inongo ki i tiktok. So lok mo ni tiktok doesn't pay, tiktok doesn't ngo, tiktok pays. Apwoyo matek you follow me, like Abibedo ka minu update, updates mukene i kit me tino cene i TikTok. Wa ayo ki i can wan macalo Acholi wadong tutwal angec, so myero wanen ni waryemo can. An atamo apwoyo.